Шина духа безаче, мягко хвахкарал, халага хамкурда, сагата каче. Это молох чахалешаш охтабарал, дена лапца бохаш, войняха эздел гулак лелдиш, чак бимп векамах боланах, моцел, шелл, сагато. Ушпахама вашкитиче, царков сонда волоконах авожвиш, мохтигиш нисени, это уждуках барыш, қаны, бериш, исти махимби. Экгара халаг дол хамды, нан шибер ажыл баргагор. Суханы, няны декчу орта тязе, цандешице цаққа басыр цахаро кулырда. Эздела халыш, ишахцы қасты, вушлахти, ишахцы белха и воха, безбенна барах, мелбахка балы, бак ояхц халыш, мастыры белу, береждыц узыш, истеба белхыш, луан бохи, ешахц қонық чил боха, догдате ешахц ақыды белхы, фунағыты қуачы, декар сатоха. Дело деное, ца кол февраль, месагота дера сазамикти халка, дера даюахка с дуньяны сердал, баха сунга бала, синема могла, ма эрза тязя дыртха кваску судинер, кона хипелхас, издимара ханадат, казал цуена, цудина тазер, чхакка галгас дисургдат. Представьте себе, хмурое утро. Не переставая сыплет мелкий дождь со снегом. Небо оплакивает горе идущих на гибель людей. Шалон حقات شاي اتوسش بيي متشا بوكت سؤالش بوغش بدي برك حستش خلنا سنيان لامش شورت سيختلش لاحت قيل دالش نعرش كخلاح ماستغي لرش بولخش بدي شلاح تدوتش قتسخيترش مخ تبعقا تار سيردش تينوش كباخ خيشاب يودش ترمشين ارجب ارتوسش تشور نزم يجان دافوزش حميرش عيلة خنان دياق استي دنيا تقلاش بربرديتي ويقنا ديالخش دنيانا لامش ويقنا يلخش تركة تلغينش مبلاح قبحت خوغ ربالو حوار تغبالو وعبز ديالو فورد تشقول سدوق يوقت حبرش جانا غنبوخي شوالغ برش سنزبول چومار خاطس فخرده بقى حخيتش درتسو حدرده شلون يودج بزمح إيتسا تيتوغ ديحتش دحلو درتسا أخكر برش إيقا خيلة بينب ويزيچو ووزيچو مسغ بيانم مسغ غورة بيات سبان ميخك حي باش مدقاد تيغا أليخك قيالاتش برقشك درقي ستش إزر زخينا ياسمو بيشش مسغ بينم مطلق بيستا مدقق أستر خيلة دوك هيستا وعديالو أتاريخ أخيتم بيلا يسمرين سوغ أتار مديلا. Прости мне, отец, и прости меня, мама, за то, что вы ужас тогда испытали. На ваших глазах разыгралась та драма. В тот день вас на верную смерть обрекали. Простите за горе, не мной причиненное, за то, что февральское утро холодное в дощатых вагонах, как скот погруженные, вы с родины были навек увезенные. Но тех, кто случайно забытым остался, болезнью и старостью отягощенный, сжигали живьем, и рассвет тот казался багровым, кровавым и неотомщенным. دقاش ديخا مهتاح قيتا دسر حلق نوخش غلغاش كتودي نحا خنا آزب إخشدر مهكاح كاستا كيشلي دولا ياخش دورخ سلتي بر ويناخ آلل أشو دادر سيلر غيغ برغغو دقاش إحتوش حيباش إخر إحتا خيتر خيتشمو تشراشك سجم واتر няха حشتش قاتش دي بقتر إعنر سخلاتر لريواتش خلقوي. Придет ли то счастливое утро? Наступит ли тот тихий вечер, когда мы вернемся к себе на родину? Было в сердце каждого войнаха в те далекие суровые дни выселения. Эпостиец моелыш, няна мортыбыс мобелыш, хана яхал бахут яли, дяни нанни юхидах калышкаши. دقدوصن سدينا ست سنة راديات شتتاش توصم داخا دادني حيلة جتين فورمو يوخش قصك شوية لرتاخ اسي مهتال تو ديتش تشوخش امال درت تاريخ تاني دان ديك تخوي اسي مهتخور تم خوشو ديتا چون تجم دير سوتوغو الر
Sihda kişli yok oku, ta mehka dağ yok ve dariga algayqa. Qalnahaga mahşdiyalar, can bara heriş degaşceh kızlahtır tıxabiriş. Шейлы февраль, цайза уйди. Вахки чалпа шылқы жер. Денул, майрул долы қалғай. Бұқы бе Сталин дығахвар. Қуаной қалнақ беріш ұнқой. Асты бұцыр судейна. Сталин ұши амардер. Абақейті сибарияға. Қайшын дина цары фусым. Мұқчы хеқы шейлы ер. Шейлылы мұтылы қылы бете. Шыллахты чыры алегар. Я Аллахтығы везін диалы. Белла حق أخيتم تخوخ خيدوع نجوب أديخش حجر وارت أديخ وآخ نانا ياغا شبر هستش تونك أنك بيننا أولش ويم أفسر شقيك الوجو نيلا دقي أداخا أمر دير نانا أتيجرك أنك سيخة قيل دواخش بود شبر قصة نانا دعي خيتا أنك ليلو شقصر يا ربي مدوخة دقدوخي أنا شتولغي أشرو Байқалыш цяха доктоха доли, гылы бегачыцы муламу. Дагабухи и разгасадусыш, цу эхарти абахадей. Казахстанах абучха соқой қобут, вагумыч қобут бәм олартхананыс. Так вагумыч қалнах, маанах, бақинах дұқанып, абуш мәтті гуасыш, хали ахам гуасыш, шийлелыш, халвыч айчайцар. Сак цумагошол, дасты хайстыр, салтышт. Узлежвеш, ехир дагучвел, да ары вохаж, да қисав, лейт. Ақачачыл ахах. Аукал халоч ахани, чубах меттик ханяс, дахын чилахкач, қиныш чили чубах бәп. Хали сыскл ханяс, болбах меттик ханяс. Кал нисбен иш казакаж, сабарыш геттер дике болыш, хос чу исав сабарыш. صبر أقنع باياخش ودرج بحش خنباتو. لا أقعد صبوت بانش والله. غازي لطم أرض خنان زيت. غازا كذا خمي ياخش. لا بلغ دا أرواح يوخ. حد يخمج خنيش. شاشت أوزر أي حد شمر بلغ دا أربعش. جان دا بيجي وران حقي تجيش بس صبر البوش خن صبر غوربات. تتخيل دا غوربات شو هنا. سو خوزش كل خوزش مخنيتيج أرع بلغ دا أربح بجابش يرد عبوا خوش خامي سير دير أولر دا سيج شتول بن بسابرش دال أرس متشخانة شالش دين على لي أرس ديان شلكها خبوش تخنانز أول شيء إكستح أديالتن أول كوكشتلت أوك أشتخلون الليل يكتر خمها ويك أنكي يجي تخبخ خانت أدوكش اگر زمان سخنی انکش واقع خانم قال واق انک اقاچ شوت بالی لویانت وزر باق یلورج متخانم بیاد حتی همه متخانم تان اگر جرنز دروگی خبر سندگ دوچان کورتاس بخارج داق لیتی چوبوکر از کورد تتسی چتن تیوزیاتش شیگریو سجستر حكم يعيش سنة فلسك نويا جرتخان بس سينيوش صوت أورن بيابر صوت خنانس ووج كنيش كاش ديخكا أخر صوت أورن بيش كنيش كاش ديخكي أخر ماشي يعني حيت خنانس أيوه اشتاق كذاك دال أقلا هم خاطر واتيج برضش تيجي مياتشيج يجوخكج شي ملخنش دشو هم يخكا شي ديزل بارات بيخابسو شي ديزل كوربرش يكانك واقع خلاص نوقص لهذا واقع. بين دكتور в Казахстане цугуамш бяхкачи гаргарна бежели ежели. Нагах цамарах гдац валлай мягко центр дезуху цикцqastыш. Няха бяхты далила цугуалыш. Дал кешту царях дал ахетму. Bir zaman tik dal diaqul yulsar. Tağım aquru haylaha çıqyani bяхкач hashra bir xılşa. Ишкой. Шар фосхе цутей пара уашы галвей халкас нис нелды между адатыш цар уамалыш царлей халу вал тахка шунчан халары фосхе бахка халды шарын.